Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ókkol, añár kilip fán ze zeddúr faro héddur share goríba, kemor báiyainde, mozolum báiyainde faban, Bangladecor sorkar foijjonto faban. Hámi ze tará aiccé de aijja 3 din óiye Bormattú Bangladecor mazé. Mador thal hoó de yían nanor mazé goillé híte manúic fudún dola goráiyore baade Abdul Halimor manúic, Abdul Halim óiye hospitalor mazé ar uzi kum mariyore taré lal gorí felail. Toi Abdul Halimor manúic loiyore Hamijjaye, Hamijjar manúic fudún loiyore Bormattún, Bormar mazé fudún military dile híin eriya daiyore aigiyé goi de, ítarare dola goríyore Mador thalor maincóre beca beci ehón zulum askar gorér, beca beci guli gala ókkol gorér. Onora ze zeddúr fare héddur kilip yián share goró, manúic zeén hucíyar ófan. Mador thalor mazé. Buijjó niya? Mador thalor mazé, Mador thalor mazé onora de asíl, ze zeddúr fare héddur share goró. Hamijja, Abdul Halimor manúic loi, Hamijjar manúic loi, Hamijja yá ekkán báñga hattus fudún loiyore, báñga fiskol fudún loiyore, ekkán beca beci maincóre zulum gorér. Hédin fara beca ma tará aijja 3 din age, ítarare de asíl, Bangladecor ref e dóri felail. Ref ottu de asíl tará tiañ diyore algói giyé goi. BDR dóri felail diriya. Aibar somot de. Toi yá de asíl kemot tará goille mottor abar zulum cúru gorí de felaiyé. Maincóre maramari cúru gorí felaiyé. Buijjó né báiyain ókkol? Yián zeddúr fare héddur share goró. Toi onora de asíl dua di saippa hoó zar. Kiyólla ítara ehón beca beci guli gala ókkol gorér, Mador thalor manúic bekkún dáiye goi, onora noile hobor só ze zeddúr fare héddur kilip fán share goró. Hamijja, Abdul Halimor manúic loi cóo. Ítara ARSA r fuain marir buli hoiyóre kemot ma pablik ókkol marer de yar agottú de asíl, onora jáñça loiyóre baijjé de onora dekkó. Híyanolla tará hín, ín rak ya urar de buijjó niya. ARSA marir de buli hoiyóre de asíl, ya Hamijja ye, Mador thalor ma beca beci guli gala ókkol gorér maincóre. Báñga hattus fudún loi, báñga fiskol fudún loiyore, ARSA marir de buli hoiyóre. Toi onora ze zeddúr fare héddur share goró kilip fán. Assalamu alaikum.